Kachol chu. Okay, guys. Tuni nikho hi jatam in asei minthang Nagaland hitam, Chalva Tuithakol muna chu highest waterfall in Manipur na. Hiche muna chu kei kahin, gollhang mi 10 toh, ka ex ho mi ni toh kahung che diu ahin na. Tua hi nungah teni ka ex teni chu kahin vetsah lou lai ding ahiuvin. Ipi le jo teng le khat khat a kahin vetsah ding. Gollhang mi 10 chule nungah mi ni toh kache u ahin na. Viewers ho, gollhang hon nungah teni hi nana kivet diu, koi joh hoi nana sah uvam na. Koi joh hoi nasah uvam chu chu comment a nahin sei diu, chuteng le nungah ho, viewers nungah ho chun, gollhang mi 10 lah hi jo teng le khat khat a kahin vetsah ding. Nahin kilhen diu na. Koi nadei uvam, koi hoi nasah uvam ti chu comment a hin sei sau sau un lang ga kichu sau sau ute ti chu kahin hetsah e, okay. Tunia kaga chenauva hi lampi hi duhdah jong kaum pouve na. Lampi hi jong kaum lou u. Kei vang chu khatvei kaga che kha tan. Tua kachenau jong hi kagel le adih tuh kai kahi e. Langkom pa joh koi ham kati le. Langkom pa joh kati le, pra bang han si so. Hei! Hui! Hoilang nagel tai mo? Lampi chenau adih lou ahi tale kilom e. Acha. Kachenau hung dih kit tapon. He, kaho kil kit tau. Kiche pan bep uva. Phailei kakhel leu lampi kakihaimil pah kit tauvin asa nom mo lhen. Tuin kahung kile kit uvin. Kho jong jing vah deh tan hijongle lampi dih chu kahin holdoh uva kahin jot kit diu ahi mai e. Ibai lo diu ham. Avale. Lang, khonung lang ko kipatah uva kahung kile. Lampi kajui dih lou jeh uva kahung kile kit leu. Khosung kahung gei kit tauvin. Eiya, kichai deh e katia. Khosung chu kahung gei kit tauvin. Achang ho jong amin tan ga vo phat ahi tan. Lang joh ding dan hi lampi um dan. Lang joh hung hi ding. Lampi a kati. Mi chu la. Black top kibol ahi la. Black topping. Black topping kibol a iti. Kahin jot khel dan hi. Kahin jot khel. Lang joh ding dan hi. Okay. Lampi chu kei hetna kache leu na, ti chu ahi nge, kei hetna che chu kagam mang phot na chu. Kanunga pa chu khet hetna hung hi le he kati. Lampi chom khat. Ahilou khe khat kajui. Lampi hi kahin jui kha leu. Mi chu la Singapore Bridge. Hung gal kai tauvin. Tuchun lampi hi kahin jui kha tauvin tua hi, jatam in asei minthang. Chalva Tuithakol muna hung kijot nunga gollhang ho chu khat khat a kahin vetsah diu ahin na. Koi koi hi nadei uvam, koi koi hi hoi nasah uva, koi koi hi hoimo nasah uvam hin seiyuvin o. Ama jong a nunga hon kivet tau, kivet tau, gollhang ngen chu koima upa umlou na. Enge, enge, nole. Wo. Upa umlou. Enge, gollhang nunga. Ama, gai ke sia, wow, wow, wow. Kiti ba se ke. Jat chu kong hi ve. Jat chu kong hi vin. Amun, Tuilakol mun ilhun teng jongle. Sanga nom jol, hoi jol, pha jo a. Hung kimangcha ding anopna thei chan a hinkho kin mang ding ahin. Ana ve uvin o. Okay. Kache na diu, kaga visit na diu chu Langmun kho ahin na. Galai ga ve le kimu tan. Ahin agamlha thim lheh nalai in. Lamsao thim hi jot diu ahin khai. Lhai loi o, lhai loi o, che loi loi te kho jong jing ba de tai. Hop 10 a hop khat jong ijot doh lou lai ve. Phailei jong kikhel lou lai, thinglhang ijot pan diu. Lhai tho diu, lhai tho diu. Okay, on our way, on our way. Chalva waterfall a chu che le tia hi Singapore lei na. Singapore Bridge. Na jot peh diu hin chen ni chan ahi tan. Khat vat lai. Khai, khai, kino te, kino te, khai. Khai, khai, khai. Khai, khai te, khai te. Khai. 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 Khai te, khai te. Masang o del phau te. Khai. Khai, khai, khai. Khai. Okay, lamsao chu kahin jot, kahin jot un ahile. Tuhin Singapore Bridge athum channa chu kahin phakit tauvin anom lheh jengin. Cho hi. Ipi ti. Ol ol a khat khat a che ta. Ipi ti ta ong le. What's wrong with Singapore Bridge, ah? Che ta, che ta, che ta, ima ti ve ta. Che o. Sir, ama ga sol ma so. Sir, ama achanga ga sol ma so. Ipi hung ti tam, asle kan lho si tauvin. No mo le ain. Ka accident ni akap la di di i man. Aya. Iti dan a. Iti thu ta ong sir. I lei u hi. Singapore le iti ta. Okay. Okay. Ti ka um ta na dan e. Gim nei le. Ngailutna lei. Singapore lei ali chan na na. Achaina chu e tan tuin ka accident ni iti hung kijo nam ga ve. Ngailutna nei te la khut a ga sang in ahung in ahung in. Thi ma ho tu lo wa hung thei hai la. Anom na lai a bo chu chi, a ha jong lo lai pi chi. Khai kithol ta, kithol ta. Ipi a chi put na dan dan in sung ipi pi ga lu pa ki ji tu. He. Che, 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 che. Chi lo lo te, lhun diu tai, lhun diu tai. Lhun diu tai. Ipi am ai thei mong mong te. Khulai ma kol he. Che, che, che. A lel val in. A mit jong a but ta pon. Hello, cho. To la ti na ki phil ma jeng in ka ti. Ka ve le na ka mu thei lo ta, cho yellow color he ta. Ka hin na sin ji chila. Mit sin a lungvai che che chin. Ding te, ding te, chiu te. Lhun pai diu ta lai bo khu ta khu chu khu. Es ki gal mu ta. Chin chin. Ho. Chan gei khong kal don. Ga lai ga ve le kimu tan. Masang bangin vang tui tam jou ta pon. Hey. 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 Hung lo an tang lo te. Chi lo lo te ho i da tha ka mu ta. Hey, hey, kingal te, kingal te. I khup le. I khup le kha kimat di di i ngai bo chu la hai kal le. Thu nom ahi poi. Chawa tui la kola chi nom ji ho chun thu nom ahi poi ti chu. Jo le khat khat na. Ina do diu he. Interview bol diu he. Tuni a thil kal u cha thanop nau to kilom nam. Ipi a to vam chu chu jo ting le. Ina kihoulim khom diu he. Ka lhun va diu tai, ka lhun va diu tai. Kya? Vot sipa. Katang, katang. Hung do ta. Chi ve te. Chi bo vot sipa ai bo ve. Nga kai do nge. He. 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 Wow, amun chu ka lhung tauve. Wow, anom ho leng e. Khop vang um thovin. Jong le, amun chu lhun ei tang. Ina vet che diu hei tai ong, amun chu ichan a nom a. Hello, ai ma le. Okay, ina nga lel jing u. Jatam in asei minthang Chalva Tuilhakol mun chu ka lhung tauvin. Na hin vetsah tauvin nge. Ui. Chu mong lang. Chu. Datmo um tah khat chu. Tui hiti a hi long jem jung nge nga na. Gam khu chan a pat a hung long lha hin. Hilai mun a hi chu ahin, ahivang amun hi kiding lou tui jong. Kivei lou na. Tia hi. Anom anom amun, anom anom hin perfect thet hin. Athanom nom chan in. Hung visit un ti chu. Kan hetsah ni ve nom val jeng e. Video a i vet le anopna kihepon na amun a i che le vang anopna. Chu akihe soh kei. Ka loi ho ka u te hon jong. Nomsa thei lheh uvin tuhin photo shot them abol uvin. Langa ka ex teni jong. Langa khun hung hon in. Ka ex teni jong ol ol a hung kijot hon in. Kei thu hin sei to hon hile kilom in. Ol ta. Keiho kana kingai lai thu chu. Thim thu le jai la chan sut hon hile kilom thim in. Okay. Amun chu kalhung un tua hi. Neh ding ipi ipi kan kipo ham ti chu tua hi. Nungah nun. Nungah nun an bol. Gu thim a. Langa ho khon na vet lhih vam. Nan vet lhih diu chu, nan vet lhih diu chu. Gu thim a mi het lou va man. Theipi kisun ta hi chang a. Gucha, gucha. Mi het lou. Dang chai chu pung khat lang ve ta ti don wa. Mi het lou a man thei tui chu. Gu thim in ahong in. An don kut kut an dong a lol in gruk gruk ti. Maya hi khop lou ten ahin tin. Okay. Amun chu kong lhun un. Kicholna thei thei a kong kichol un. Amol le lhang thing na lou na. Tui lha kol nom jil jel chu ka ve le le un. Tua hi. Kong kal u alunggel u tobang nam nom asah na uvam ole. Agel u tobang mo am ti khat chu. Khatvei kin hin dong le le ing kati o. Neh ding ipi ipi kan kipo ham ti chu. Bag kan khol, kan khol le. Toothbrush, koi ha not nam. Toothbrush thiam. Toothbrush thiam kan kipo dan. Kai. Nangin sei temo tuni tui la kol a hung hi nom nasah nam. Na lunggel tobang nam. Ka hung nen ni kon chan ya ka kisih ya, bang a ka kisih tai. Nong lhun di kon ya na kisih ya, nong lhun le na kisih lou ta chu na. Okay. Nang phat vi thiam. Ga sei te. Nom nasah nam na gel tobang nam iti nam. Na kisih na lai am. Kida kilon ta. Sei ta, sei loi ta. Na kisih ta lou. Na kisih ta lou. Nom nasah na na. Okay. Okay, sir. Nom nasah nam na gel tobang nam. Kal lou lou vang si he. Kal lou lou vang si na. Okay, bro, nang nom nasah nai mo mun hi. Bro, vang gam lut ka ba. Vang gam lut. Sir, nangin sei. Ai, i thun kon va chu tu kal nung chi lou da ka kigel hin tu vang. Gel ja chi lou la. Gel ja chi lou la. Hot lou na. Kai hai. Koi ko ham. Nom nasah nam bro. Nom val, nom val. Nom val na. Nang la bro nom nasah nam amun. Sei ji behel le. Nom val a sei ji behel na. Okay. Chaina dingin langa. Langa hi gollhang ni hin ipi lung agel hon hitam. Kisih hon ham thanom val hon ham ga dong te. Nom nasah nam bro. Ka dongmanu kan kipui lou ka kisih. Na dongmanu nan kipui lou kisih ta chu na. Nom nasah val jeng dan ham. Nom e. Di, kal, kal kit diu ban na dongmanu nan kipui ding na. I kal kit diu chu. Khai. Wo, wo. Hin sei te na lunggel gollhang. Nom nasah nam amun hi. Nom, nom, nom. Nungah lim na ga ve ham. Ka dongmanu kan kipui hai to ko. Adongnu, adongnu. Ni se, ni se, no. Ka naote bo ya, se ni. Adongmanu an kipui lou hi amani hi kisih hon atai ajeh chu amun hi nom asah val val jeng hon hin na chu. I ga vet le, nom val behseh jeng e. Ken jong nom kasa e. Da val e, ka kho jong kang e. Dei te mo, dei te mo, special thim ten dei te mo. Ka lol gui ga jut lut sa ing kating. Atui na thei chana. Okay, thank you. Okay guys, tuni nikho a hiche Chava tui lha kol a ka kimanchah nau chu chan chu hitan tin, video chomcha i bolna sung uva suhkhel bolkhel ngaihoi mo i seidoh um kha le kingaidam utin. Chule hiche video i vet uva kona nom i sah leu comment hoi hoi hin bol utin na. A visit nom nom kihet ma, kihet mat to a che thei hi ti chu. Kan hetsah e, ka kipah e, na dam silsel te, bye bye.